Pade. Pade. Wah. Pade lo. Eh, mana yo? Bos udah sih. Iya, iya, ini. Wih. Ini teman nih, Man. Aduh. Ya ada alih, main dok tahu takon, Pak De. Oke deh. Hah? Oke deh. Nah, ya ada ide lah. Wah, kalau hidup di tongos basah gitu. Oh, pada di kolam renang ya sih basah ya. Oke, di tempat, di tempat, oke, oke. Ada otak, ya, kok bisa pada sukses kene nih gitu. Pada anu sukses kene tuh. Kalau paling jani ini kolam renang kan kotak kebus. Bang. Pade, yolah, ya orin ya cara raga paling raga sugih ke, Pade. Pang cara kene mewah no, weh. Carane. Wah, tentang rahasia. Ini, Mang. Berdoa. Berdoa, nggih. Bekerja, berdoa. Doa di sing sugih. Nyak ya. Ya, nawanya agatnya, ya, doa dan kan doa. Lagu paling jenik, waduh lahir, lagu dia udah lahir dia waktu SD itu berdoa, berdoa. Sing kan bisi sugih dia, kadang udah segar, pang rezeki, segar, pang rezeki. Tuh, harus jadi sugih deh itu. Harus sugih deh. Bim guys lah gitu. Nah, jadi sih. Ini Pak De kene sukses nih. Kuliah belum berdoa ya gitu kan. Ya sugih. Sih, bisi olahraga gerak jalan, Bang. Gerak jalan. Ah. Udah gerak jalan yang gitu. Adap kiri, adap kanan tuh sampai bypass tuh. Oh, madap nih berarti. Adap waris udah ini. Kalau mana engken? Oh. Ijo. Gawat hidup kene, Man, kewah terus jane, Man. Aku kan disuruh kene, Man. Eh, meraga ini lacur ini apa adap? Bang. Ya keras tenaga adap. Raga nak ngorin motivasi gitu ke Bang Gudang, Man. Terus ada nyeng gitu, apa kayaknya kopi. Kopi. Ya. Wah, napa kene hidup pada sugih kene. Memang tukar. Tukar aja. Memang tukar lagu dua dan. Belum lagu. Oke. Nah, kawan syukur. Ya, no. Bersyukur, Man. Bersyukur. Yang penting lagu segar. Segar, bersyukur. Sama ngidang makan, tengah ngidang makan, peteng ngidang makan. Tuh, PR raga, sebenarnya semua udah makan, di Jakarta kan pis, eh. Pis. Nih. Hitung cara Pak De sih, halo, Pak De nak sugih. Eh, biar raga megaé, Darman. Nih, kada lu kene, kene takdir, Darman. Terus sing takdir kudang kene, Man. Nah, batur kene, Man. Ya, belum nasib Pak De, lahir agat dah. Nasib. Raga nih sial berarti ya. Takdir ada kawan, Man. Yang penting bersyukur, Man. Bersyukur, bersyukur. Untuk, Man. Kalau ijazah nih, Man. Simpang lo kena main kedot. Oke. Bang. Dot nyilih pis jo. Udah buat dengan pada sukses ya. Tak main dah kata. Ya nawang bae ya, ya pada nyilih pis nih kata pandang yang hidup. Bas keto ke bahasa kene, Man. Ya. Man. Cara bahasa Inggris itu apa? Di saat mau bang pis, bah, beraga bahasa Inggris pis money, money gitu. Oh, dinyilih. Ah, dinyilih ya. Kan anu, money. Oh, itu kok pis mula terus money itu bahasa-bahasa ngempel gitu, gitu, Man. Sih, aku nak serius pada pasti udah, ada pada. Ah. Ya, aku nak serius pada. Bang. Dia nggak timpal itu, wah. Nah, Bang Idang, bagaimana nyambung hidup dia? Apa tuh sih ya, Kak? Money, money, money. Money, money. Money, money, money. Aduh. Money. Nah, nah, money berarti lagi. Nah. Aduh, kene apa, Man? Sing dang pulas nih, ini bawa orang di kolam renang kene tuh. Memang pang idang, pang idang pulas, Pak. Kadang gimana lo kene? Nak aja, tadi nak sugih. Kan nak mimpi kan dia untuk tadi nak sugih. Nah, ini gitu, Man. Di saat body kena tangan tuh, Man. Cet, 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 pesu cair. Wah, jaga berbunga-bunga dan perjani, Pak De. Pak Mangku. Ah, gitu. Ya, ini boh, naik jabatan tuh. Naik jabatan, Pak De, Pak Mangku, gitu. Boh ke situ. Bang. Bang. Dah, sekarang. Meni bina dok kena. Iya, nanti Pak De. Nah, ya gitu ya, mesti kira ke manyile. Mani ya. Ah, mani, mani, mani. Nah. Mani, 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 mani. Menjadi petang gini tuh, kadang mau pangidang gitu, mani. Ah, sorry, malu mengganggu, Pak De. Ah, oh, Man. Sorry lu, Man. Mani, mana? Oh, saya ngopi, saya udah. Kalau nu ngeru, saya ada. Ya, nikmati. Nah, nah, nah. Orang kaya, Pak Dé. Iya. Semoga sukses terus. Coba ingat bersyukur itu, Pak. Ya, ya, ya. Makasih, Pak Dé. Iya. Wéh, ini mau perjani kauk-kauk, Pak Dé, Pak Dé, Pak Dé. Aduh, alih. Ten nyilih pipis, kok pengang masih kaleng jani nu memang paling dah pulas pantes otak. Aduh, Pak, és, Pak, és ki senas. Inti dia mondok kan. Salah pis terjadi Pak Dé. Tapi raga saya bakat kurang. Raga masih jelek saya raga. Mamam.